ورسوت خيرا Вала Азым лейшине илы чағымай Дүниедат рават сүресі ирысхала Бялыден аз хүні соғыт мұдой Хулу цықылчы бағыт текчу алы Мял қызан үріш хестіт сезейбей Керірчу сен олейніп тұққы балы Лейни тегеші тұққы халон жвей Суным лоху тасейр іздеқі Суным лоу или деки таху Мытчахы вали ахусу гықиқа Ветвемны واتحط دخل دحون السوم لوحو تسير ازديق السوم لو اللي ديكي دحون متجاح ولي احسو دقيق بيتبن واتحط دخل دحون Хозыбы бесім Мал қысымны сирді дуак бәргесі Далы дейті соғыдды хүндегі весі Гәнні біле сыйлаш хүтсайы حقولو تخلچ باغت ديكچو آلا ميال خزن رش حستت يزيبي كيررچ سنو لين الدق بالا ليني دقاش دق خلون جبي تسير ازديقا السونم لو اللي ديكي تحوم متجه ولي احس بقيم